عسلامة ومرحبا بكم في توس. اليوم ان شاء الله باش نراو مع بعضنا l'épisode اللي كما وعدناكم به باش نكملوا نحكيو فيه على l'intelligence في الدهواء. كما تعرفوا ان l'objectif نتاعنا في l'intelligence باش نقصوا من les fausses alertes و même temps باش نزيدوا نربحوا espace في ال disque dur نتاعنا. واليوم ان شاء الله باش يتزاد لنا objectif جديد يتمثل انه يكون l'alerte نتاع détection نتاعنا précise اكثر و détaillée. Donc اليوم باش نراو l'intelligence SMD اللي هي Smart Motion Detection. Cette technologie peut reconnaître un individu ou un véhicule dans une image avec une grande précision. وكما زاد تمكن les utilisateurs de se focaliser sur les cibles réelles. En même temps تمكنني باش يكون l'alerte نتاع détection نتاعنا très précise ويكون زاد détaillée اكثر sur détection اللي صارت entre un corps humain ou un véhicule، واللي هي تعتبر ك côté positif على l'intelligence IVS، la vidéosurveillance intelligente، اللي كيما حكينا عليها في l'épisode نتاعنا الاولاني، واللي تمثل باش تصور في ال champ un tripwire ولا un périmètre de protection. و cette intelligence تعطيني une alerte de détection مهما كان l'objet اللي تعدى في ال champ اللي خدمت عليه، يعني تنجم توصل لي parfois une fausse alerte. بينما ال SMD، Smart Motion Detection، يمكنني باش يعطيني une détection très précise اكثر avec une très bonne sensibilité، وال chose اللي هي la plus importante انه يعطيني information على l'objet اللي تعدى في ال champ نتاعي، soit un corps humain ولا un véhicule. Donc اليوم ان شاء الله في الفيديو نتاعنا باش نراو ال configuration نتاع ال SMD. كيما نعرفوا انه لازم تكون عندي كاميرا ت supporter l'intelligence هذيا، en même temps عندي NVR ي supporter ال SMD. Donc اليوم باش نخدموا على كاميرا في série 3، على NVR في série 5. وكما نعرفوا ان ال configuration تنجم تصير par deux méthodes: configuration par l'interface web نتاع الكاميرا ولا configuration par l'interface web نتاع ال NVR. اليوم ان شاء الله باش نراوها par l'interface web نتاع ال NVR. Donc كالعاده، اول étape لازمني نقوم بها ان نحلوا الكاميرا نتاعنا ونعديو لها l'initialisation نتاعها ونجوتوها في ال NVR، ومن بعد ندخلوا على l'interface web نتاع ال NVR اللي باش توقع عليه ال configuration كامله، ونمشيو لهنا ال IA اللي هي paramètres de fonction et de demande de vidéo intelligence artificielle، سيليكسيونيو عليها، نمشيو لل paramètres، نلوجو على Smart Motion Detection نتاعنا لهنا، وين باش تحلونا les options تاع ال configuration تاع ال SMD نتاعنا الكل باش نخدموا عليهم. لهنا نلقاو ال canal 1، en même temps يجم يكون عندنا d'autres canaux. بالطبيعه طلعنا juste les canaux نتاع les caméras اللي سيبورتيو ال SMD. نعمل l'activation نتاعها. لهنا يخيرنا sensibilité بين trois choix، اللي هو تحب faible ولا moyenne ولا haut، selon ال champ اللي عندك، ال mouvement اللي واقع فيه. لهنا l'objet d'alarme يقول لك تحب détection نتاعك تصير juste على ال humain ولا juste على ال véhicule motorisé، كيما en même temps تنجم تاكتيفيهم زوز. عندنا لهنا ال programme اللي هو لهنا في ال réglage نتاعو تنجم تحط cette intelligence juste activée من lundi jusqu'à vendredi، وتنجم تحط لها durée نتاعها par exemple d'activation من 6 نتاع العشيه ل 6 نتاع الصباح، كيما تنجم en même temps تحطها activée على toute la semaine. بل عندي poste d'enregistrement، une fois صار détection بالطبيعه باش يصير enregistrement نتاع الفيديو هذاك وحده. Donc تنجم تختار لهنا durée نتاع l'enregistrement نتاع الفيديو هذاك، انا باش نحطها par défaut 10 secondes. بل هنا عندي port sortie d'alarme، une fois ال NVR نتاعك يسيبورتي une sortie d'alarme تنجم تركب عليه une sirène extérieure. Donc une fois صارت une détection نتاع un humain ولا نتاع un véhicule motorisé، automatiquement ال sirène extérieure نتاعنا باش déclencher. به لهنا عندي stockage d'images، اللي هو une fois un humain ولا un véhicule دخل ال champ نتاعنا باش ياخذ snapshot، اللي هو معناتها تصويره. بل هنا عندي tour اللي هو باش نخدمو على ال canal 1، ولا هنا عندي association PTZ. اش معناتها tour؟ معناتها une fois عندي caméra fixe راكبه في champ معين، و même temps في ال champ هذاك تكون عندي une caméra speed dome اللي هي PTZ وخادم عليها des presets، par exemple خادم une preset numéro 4 اللي هي تضرب في ال champ نتاع الكاميرا ال fixe. Donc une fois الكاميرا fixe نتاعي ديتيكتات un mouvement نتاع un humain ولا نتاع un véhicule motorisé، automatiquement باش تبعث une information للكاميرا PTZ نتاعنا. Donc directement الكاميرا PTZ نتاعنا باش تدور لل champ اللي تضرب عليه الكاميرا ال fixe selon à travers le preset numéro 4 اللي خدمنا عليها. Donc كيفاش l'activation نتاعها؟ نمشيو ننزلوا على ال réglage وبعد نمشيو لهنا activer، نسيليكسيونيو كاميرا 1، نحطوها préposition ونحطوا ال numéro نتاع ال preset اللي هي 4 قلنا عليها، وبعد نعملوا OK. به لهنا عندي alarme sonnerie، une fois الكاميرا نتاعي فيها sonnerie intégrée، معناتها une fois صار détection الكاميرا ال sonnerie intégrée نتاعها باش تقوم باش déclencher. Donc لهنا يجم يخيرك في ال type تاع sonnerie اللي تحب déclencher. لهنا en même temps عندي plus، une fois صار détection يجم يافيشي لك un message في ال NVR، ولا يجم يصير لك un transfert نتاع une alarme، ولا يجيك un email. ولا ال buzzer نتاع l'MVR يقوم يعني ينوقز، ولا يجيك un message في ال journal نتاعك، ولا en même temps يصير لك un transfert نتاع un SMS. وكيما نعرفوا انه ال configuration نتاع liaison Smart Motion Detection تعمل synchronisation automatique مع ال configuration نتاع liaison نتاع ال Motion Detect. Donc une fois كملنا ال configuration نتاع ال SMD، نهبطوا من اللوطه ونمشيو نعملوا appliquer. و l'étape اللي من بعد نمشيو ناكتيفيو ال Motion Detect في ال programme d'enregistrement. Donc نرجعوا للمنيو نتاع ال MVR نتاعنا ونمشيو paramètres، stockage، programme d'enregistrement، نلقاو par défaut général. نمشيو réglage، نحطوها mouvement ونديزاكتيفيو général، نحطوها tous les jours. OK، كالعاده ما نساوش نعملو appliquer. وتو باش نمشيو نراو كيفاش يصير Smart Motion Detection في ال temps réel. وهكا رينا مع بعضنا كيفاش وقعت العملية détection نتاع ال corps humain à travers l'intelligence اللي اكتيفيناها نتاع Smart Motion Detection. Donc l'étape اللي من بعد باش نمشيو نراو، اللي هي اخر étape، باش نمشيو نراو ال playback. ال playback نجمو نراو على deux méthodes، par recherche ولا par l'intelligence artificielle. ال méthode الاولى نراو اللي هي par recherche. نجمو من هنا نراو، نمشيو لهنا cible، نحطو له juste حاجتي بال l'enregistrement نتاع les humains اللي تعداو. وال méthode الثانية اللي هي أسهل وخير و détaillée أكثر، اللي هي من l'intelligence artificielle. نمشي لهنا recherche AI، نلوج على ال SMD، Smart Motion Detection. لهنا يقول لك شنو ال canal اللي تحب تشيرشي عليها. احنا بالطبيعة نخدموا على ال canal 1. وعندنا لهنا ال type نتاع détection تنجم تختارها، احنا حاجتنا بال humain. وهنا تحط l'heure de début و l'heure de fin نتاع détection، باش نخدموا بالطبيعة date اليوم، ونعملوا recherche. Donc لهنا يطلع لنا liste نتاع les détections اللي صارونا اليوم الكل. لهنا يعطيني ال numéro نتاع ال détection وال canal نتاع الكاميرا وال type، اللي هي الحاجه la plus importante، اللي هي كيما نقولوا يعطيك شنو هي ال type نتاع ال détection، معناتها تكون détection نتاعنا précise اكثر و détaillée، انه نعرفوا انه فما un corps humain تعدى. يعطيك l'heure de début، l'heure de fin، و même temps يزيد لنا هذه relect اللي يعطيك السيناريو كيف ال corps humain تعدى. نراو مع بعضنا. وهكا رينا من بعضنا اليوم ال configuration كامله نتاع Smart Motion Detection، ونكونوا ان شاء الله وصلنا لل objectif نتاعنا باش نقصوا من les fausses alertes ونزيدوا نربحوا espace في disque dur نتاعنا، ويكون détection نتاعنا précise اكثر و détaillée. ان شاء الله يكون الفيديو نتاع اليوم عجبكم، ما تنساوش تعملوا subscribe و like، وكان عندكم des questions تنجموا تخليهم في الفيديو من اللوطه وان شاء الله نجاوبوكم عليه.